Itulah original EPSLC Rose lapenda inglong arjan EPSLC itu kenang kulit. Nitum klaim pipeme dam pipeme Karbi Anglong arat akangcir Karbi Anglong West East di masa akangcir ningkan pikap susah pene kacesong ington proof nang neho itu mahir jume pinangji arnam latum cini tek telang gian evelang gian pitha itu ini Ladak nilitum tong sekot ben media korti tumhan kacupapon nangkok mate kacupapon ke nitum eson soni nitum la original EPSLC Rose lapenda inglong arjan EPSLC itu nitum keongdung Karbi Anglong arat atum phan kepacini ye phansi Pila bangso press meet papon lo lapentu nilila bangso rata phan lam the si sini than the prang inia prang sini nang itum phan chorong tung lo media korte tum phan athenang litum tong sekot penstami ni tum ka chup pona teng pen nang litum nang cherap nang chitu dun pot aprang sini li media korte te phan si idi churu parpik lo lapentu Pini labangso press meet kopia posi itum donang kokma lapen ke pini paponang kokma pulo tangte nilitum Rose Arjan matela inglong pen Rose Arjan lake nilitum cipulo original EPSLC lo nilitum lake registered dal kaprek nang puji mune nangli tumke NGO nangli tumke kopene biya sokaron phaga sokaron punang puji mune tani tum chedan joni phaning hanghe bang nang papuna tamen yitum phaga so biya sokaron atuma mate kopi ke klem atuma nitum muarni aporang chocolate rada tum mani tum klang ko nitum phan biya sokaron phaga sokaron punange puke hala nilitum ke klem akam mi ong posi itum phananga sorsadu nilitum ke EPSLC Rose Arjan atum ke nitum ke kadu abe phanstame BJP phan punon Congress phan punon ESDC atum phan punon kapre political party atum phan punon nitum pisum nunde puloge din nitum pisum nunde pulo nitum ke election kechepa high pen Arleng থেকে যে পামান যে ফান উলেনি তুমকে EPSLC Rose Arjan ake hai Jem Hanse ake hai Peter Tiso lapeni litum jokta hala election je paha ye phanle ni tumke claim kali nili tumke ekmatro ke claim pi ke lahlo Karbi Anglong arat akangchir ningkan plikep sosilo kache song inut wang po pe beng hoy Rada tung phan hemprek amen pen amek pa prang po kaprek rada tumpe ali chuen po tapson asong do piklo kasinili asong men ke pudam de lo stamela poson do piklo ponchosi pudam lo la pe rachini lo la bangso bangke la so akam ke ahok lo kasi pinier ni tu EPSLC Rose Arjan la pen ke inglong arjan ake hai Jem Hanse lapen ake hai Peter Tiso lapen yitum jo Forum for Hills Autonomous State Movement poni tum pangchengsi Chedon Sarpen Karbi Anglong West East lapen di Mahasau nitum claim joy pokam kali ke claim chonghu pokam kali nitum social media pensame than lo lapen ke my meeting pentame nitum Cethan cimum pon pemesi labang so farom ke seng lo halada farom long nitum EPSLC atum det le kachepa thek det lapukali halada ake hai Jem Hanse sar ake hai Peter Tiso sar alang tum det le kachepa thek det ji lapukali halada ke farom long ke nang chini dun lo kado wera nang thek gun et lo ake hai ex CEM
Jokson be sarake hai alang li jokta hadak dolo advisor lo chief advisor lo lapen thu ex candidate ESDC ake hai Sona Singh Terang sartame haladak chief convener lo lapen sodak khak haladak ake hai ani sangpi irita kam sapi jokta haladak a executive lo penili jokta haladak forum long a executive lo la pensiona taxi nilitum la bahani thom cholo pokali ex UPD sumta ladak dolo KNC tumta ladak forum long dolo ESDC youth front tumta dolo forum long si dolo lapen KSA tumta dolo lapen ke dimahasa apex body tumta dak si dolo pulo tangte ni tum phan nang pu un e jela ke claim ke chong hu pu ke nang pu un e nitum claim pipeme dam pipeme Karbi Anglong Arat Akangchir Karbi Anglong West East Dimasa Akangchir ningkan plikep susepene ka chesong ington proof nang ne ho komen pensi nitum chesong lo pini farom pena ka chesong pini penang anang deng le lo nitum council of han apresar PC council pen autonomous council aman ke do Dr. Tuliram Ronghang CM Tum kewan kecil padu ke pot lapen ahok ke dalam kecini jia pam si nang tum setame lada wang iglo chorolo asi pini lada akihai sarjem sanse aboha ahem along itum chingrum lo asi lada nini tum soarlo tum setame non dolo lapen ne sopin sotum setame dolo lapen ni di prangjong alang ni akihai sar kongrong pi alang di vice president PSLC original rose symbol alang di vice president arpu kasi alang di pen kapachini alang di klar dak lo pusi nini ta matha dam lo na pen rada tum setame la dak pen kachini dun alam anke nang tum setame lamun chidam pensi nang tum setame aprang kengkam kache jor pen ni thia fansi nili hin pen setame kachini iglo nili ke ahok pet pen kacharli pen kilong syllabus ateng pulutangte rural development rural transformation wrong root setame kopi si akangchir wek pulong te handbrake article 244A ilitum aphan aprang raidang inti handshake alangli ilitum phan ang chesong pilo alangli 1951 52 ha 1969 an Meghalaya haladak kado kawe is atuk pen chepangrom si haladak handbrake alam haladak Karbi Anglong tum tahem prek nang jipu si ilitum aphan hala sohut ilitum aphan raidang inti handsekta ilitum han ipelong pidunlo tebon si tame Assam government along si dodunji Congress kachari ahut kapuson si kithe kiting leaders atum Congress adin ahut kapuson kaning jedun det kana job ilitum pinyar ni anstame akichok jamdo ilitum dak chethandam lona kumani yung si nang li khan kicheng ar inar det lote arbi ta nang par det na nang li alar ki hui dun ji khan nang li mathari kusi lage ilitum khan ki proi thip la pen ke ilitum ning ki the pensi lada ke ilitum afusar arna malam bible kang cher dong sitani lapuson ki tokdu lasi nili akama masia we bang nangka sorsa long nili alar ki hui dun ji ke ni kam kali lagi arnam si chini lapen mithang si chini but freedom of religion freedom of politics freedom of speech and expression article 19 lagi democratic country lapen everyone has the right to choose their own religion own politics lapen nang di PC nang di choji chingthangji lagi freedom of rights and expression la article 19 labang so alam le kado kabita je respect luna why we are having this constitution of India ulotang telitum anutin sitame rights do
lasi kachini ni he lapen ke kipudun tot kipudun sit ke mopen ake hai sar kong rong pi pen sami than ikdak lo kachini ajakong ka vedera tum sit apuson kipulo bulasi consideration wa bangsi itum donang ko nona por bangke kachiputot kachip pusit kachi sorsa lahai alam ana bangke kiputang atum setame la bangge nang litum chimun thidam itha ilitum akinang veji ko kupilo pinyar ni ilitum akang chir ke kupilo ilitum ke article 244A autonomous state autonomous power la sigi pumati Asian countries of President Professor Jian Hong Liu nili apong social media long tamin la pudak lo la pen pupon pemelo ilitum afan Asian countries of President Pen Professor Jian Hong Liu ikithan go back to your own Karbi Anglong district and make the people aware about their own rights and justice. What is already there in the Constitution of India, halaswarona teng benang tum rong arada tum long chitong chikhandam ra nang tum common platform along wang non pusi ilitum la APHLC ke all pulotang telake all party bhansi laitum hangsi chingki chingwai nangji lapen Asian countries kipu aphong kipu do 2013-14 aningkan nili article kitok article sitami labang so article submission dun lo la selection long lo halabang so ta article 244A autonomous state itum long nangji pusi nili Asian countries la human rights a seminar long ka present dun lo la sila bang so article ateng pen pulotang te ilitum kadu kawista all pulotang te ladake hemicided hangret lakaliden nangji kadu kawistami ladak be it different political parties different social organization kadu kawita one platform long wang not pusi APSLC tadolo, KNCA tadolo, KCS dolo, KLA dolo, KSA dolo, lapen AGP tum sitama wanglo, lason na taxi ASDC punon, BGP punon, Congress punon, APSLC punon. Let us be in the one platform. Let us all unitedly come to that one forum. Forum for Hills Autonomous State Movement. Ladakh, Lakiseng pen, Lakiseng that pen. Uthot ahin a social organization a political party tum stami wang pen me sen lo labang so Forum for Hills Autonomous State Movement puki lagi kaduk kawita ining insam lo pusila pen non forum pen sinon ahin atumi heta ilitum ASDC meeting along chitong dun iglo kedi atumi sitami bang haladak radakar iya kang chir ki kopilo hempre pipo si APSLC atum kadok kawya party hanstami itum welcome nang ji itum akinang ji ke itum handbrake la si kadok kawi takar i nang ta handbrake ar imar i LJP nang ko asin nang ning mentusi ke longpo punang ning arlo kamatha labang solam doma la sonsi ilitum kadok kawistami kangchir ke isumar longri long pada parmana pa ilitum sitami handbrake long lotang te ilitum kadok kawistami we will be happy at the last moment. Itum sarpi po, sarbura po, arnisiki, arta ki tambom lo. Why don't we realize? Self-realization is the source of a better growth. Itum realize na. Atumi chok chidet, pini repeat nang nilo. Pini ke, konasi, kimi ki chok ma, lasi itum ridu nahi. Kachini, ajakong ilitum anutin ta chepe dorat nang ji. Lasi judgmental attitude labang do nang ne. Mother Teresa pilo kipu. If you judge others, you won't have time to love them. Bang apan nang li jong rong lop lunte hala hong pli bang pli ke nang li pan sinang jong chupo. The si chejong seroy nang ne munit ki kadok kawe pan stami freedom of religion, freedom of politics, freedom of speech and expression. Democratic country pulong te kadok kawe stami a rights do, a justice do. Labang so a rights a justice ke ilitum kadok kawita forum platform along le ilitum wangrap pelong tate you may be different political parties nang li Congress tahay nang li BGP tahay nang li SDC tahay APSLC tahay AGP tahay di but let us come together tum chidia seroy chisorsa sipinpen itum akang chir ke ahok lo hempret o ama abang ilitum munti dam sina
labang so a press meet kiduk lake ilitum anu tin sitami ilitum lapuson collaboration ha hem ardo pen sitami o ahok si kachesong mang kalima ka lang pulotang te wangra ng tarlip tu itha documents already registered labang so documents antan lang itha lapen bang government at tumpen nang tum implementing body sa tumpen nang tum chingki chethan pan menang jipusi ha Japan na countries pen sitami Asian na countries human rights a seminar hutsi 2013-14 pu igdaklo na silitum no na por bangke let us not be laan itum kamata hedi chika prek dunanji itum achoya kilo chingthang pen labang so choy kilo galong kopini adak dokok aki ik dokok aki erhang dokok punte men si surf pen kadu kawe washing machine along punon itum iri ka henot pen punon itum lahay klempo henot po pakak po halabang so ning kiter ki er joy kilo kalong ki klang kledet aki er kiter kasape edason ining inthin sitami chipaklar sina itum dak birthe dolong verjima dolong verbi te people ilitum kichi judge re nang people itum kachi puto re nang ji aning interact pen bang ki claim kang tung atuma phan why lapuson ki judge dun people lapuson ki pudun tot ki pudun sit laki ington ignang ji Karbiang long east west di mahasaw arad to anatum sitami laki chichaklo la si leader pulotang te inut kachichak un zakong Arnam pen ahir jumikilong lapen misen arat pen ahir jumikilong hai pay ipo ipu ipi pen ahir jumikilong si ilitum akang chirke chijapon seroy na ilitum daho kachisonglong pulong tek ilitum dodun pamelo na lapen piniarni it's not for election APSLC original symbol rose symbol ha 1951-52 ilitum imahang na tekthelang te ilitum aphu api atum ki claim raidang ingti handshake alang li statue harongbong ghadalong they hori rongbong ghadalong people alang li statue ki bi muni datum aman ki chipi alang li hello ilitum aphan handbrake ikapalong picheng abanglo tahala suhun nangne ku congress adin ki puwa potsi pinyar da itum chok jam nang nilo let us all come together under this one platform and be united ilitum akihang akimangki tripartite talk ilitum non central state lapen Karbiang long east west di mahasaw kilake la kadukawe kachisong along si tabangso a forum for hills autonomous state movement along akihay sar CM tuliram ronghang sar alang ni sitami aning interact pen alang ni sitami neta hemprek ar idu itum pan bidi nang thanun pemelo apian ke ahoglo nang tum che song no Bons tame piniar nian tame akache songa hok penang klang te da posi itum hemprek long lerek lo kumane asong tum ta hang lo tame ahok pe da ke hang kali pa beng hoi ti tia posi pini hemprek long le der lo lam posi nang tum Forum for Hills Autonomous State Movement watu nang tum hang pemenon ne Karbiang Long Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang CM Jok pen sitame nang tum apam ardi nang pidun pemepo pusi pini Karbiang Long ACM Dr. Tuliram Ronghang saritame nang cecak don pemelo lape alang lipan esonitum chorong tung Dr. Tuliram Ronghang sarapan alang li son si pura ta thengno si pulo komantu alang li pulo tangte ESDC foundation der ni di fu club long si alang rat amai pia thengno si alang li ningye dak lo lam chak ti pilo hemprek akache song lo yong si ne CM yong si hemprek akache song penamen penanga cherab dun long yong si partia tum kopena ne phan ani nang ke oi do pulo tangte BJP atum ani nang ka oi do pulo tangte pini ne Dr. Tuliram Ronghang ne CMC pulo BJP atum aning lagi nang pa oi nang ne hemprek hang long ne adjat menang ke song dun bekji pu alang lam chak chipi peme lapen surat tum pulo CM Tuliram Ronghang bangke alam ki puchoji akam claim pusi ko ongdong otum bangke pulo sitame Dr. Tuliram Ronghang sarbago pilo Chief Minister long asta meli tum phan nakapachingkia phan nang chirap nang chitudung si hada nang ponlo
चिंकी चे थान दong पेमेलो alang li ta dolo kadi nililok ta dolo kadi karbire cho ta dolo UPDS atum ta dolo ex UPDS atum hadi latum ta dolo KSA tum ta dolo ESDC tum ta dolo KNC tum ta dolo Yes, yes. KCS ta dolo lame tamai tum ta dolo kadok kawe dam si hadak chingwai dam ching sai dam pemelo lake ka chu bai ka ma pin lo ke lasi doktor tuliram rong hang sarabang nang chingwai dun peme dagra da theno ka ni thap chot apukali hadak an nang chingwai dun peme tape haladak alam na kol som lo je non cheklo yom thoma philo tangte farama tum phan Delhi nang hangpo super talk aphan nang hangpo nang tum haladak pa si chini dak po je kopia po si hemprek long le det lo la pen long le det po ma la pen long ji ma mate long ji pulote komantu la ke long po la hayalam klang dak po si halabang so por hut rada tum kar biang long rada tum phani li chuning ri ke la hello labang so social media acha tai pen nang ing hong duno ni tu phan on toto ni tu phan kom se kom sita halabang so por an ke ni tum aporang chu hang de lo ni tu phan ang chirap nang kitu dun tha lasi jong si labang so hempre ka bangke nangji po bangke hang jolo ing chirduk po bangke hang jolo bon sita non nilitum ang rup ke un edlo nitum ke ang chak cholo ang chak ta ahok ahak ang chak bang Delhi ke chingwai dam po hut an ke rata phan piklang dak tang det lo ke rata tumyong sia hok pet hempreking chir binong pulo tangte nang chirap dun tha pusi rat atuang phan labang so social media chatai pen pechini iglo akoyong sinang chirap dun de pulo tangte ahok lambang ke lehelo hemprek phan aninga klo pen ar iet det arokom pusi ni tum chi nam thek pula bang ki abdun non nilitum komana tum phan son betai pho election ang pahai tha puni tum chu hang he komana party tum son betai throk election ang pahai tha putani tum chu hang he nilitum ke nengkan hini da cho la pen ke election da thur the putang de lo kedi lam posi ningkan hini chipiduk chipelakra ni tum phana por na pitha la pela ningkan hini la bangso prang stame la tekloyom thom nange pleng ke non October November first week ke ni tum talks tampo la talks sa hosi tame rada tum phan aning athir ke pe doja phan rada tum phan ka pachong hong unjia phan ke nilitum pene pena hadak pen lam ke meke wan pivek long ji usini tum karbiang long rada phan lam chak pitikang lo la se kang hon pen ni tum phan nang pudun tot te dera kang hon pen ni tum phan nang tonun ne dera ni tum ta o hempre ke hang lo la tum ta thek tha por pidun nang po bangke karbiang long ra tum on to bang nang pudun tha la bangsi ni tum kachuni di kang tum athe nilitum NGO punon APSLC duplicate pulenang punon ba 2 number pulenang punon hemprek signang yi matidi hemprek wan thekrai lo pulotang te badule wan sitame choro nangji lasi puchot kalilo neli puyang tu bangke hemprek wan thega bangke komane self help group tum si wan thek rai pusitame halatai tum choro du nangji non ke tum karbiang long arat tum ke kisuman la bangso bangdo apart do part hom do kisuman ke hemprek nangji pu atha ke ningje kong hala tum tai sia part do sita me arlo bangke akam bang claim klik hala tum le party sido la pen komana tum ke hemprek nangji pu bangke aning arlo ka che thap e do bon sita hemprek ka che song long nang che klang do hai he hala ta sia part do di pen komana tum bangke athak ka che klang det claim det sita menon ke dor de ke phuphe munit nang chara bunde nai tu dum de pa jok akas sik sak dam do akisung dam do hala tai sia party lason si party ke thom mate a level ke thom do hempre ke nai pu he kar biang long ra tum son do lasi lapusong ke heno dagi pulo ni lima thake sita me un ke tang de lo ke yo lasi kachuning ri pensi ni tu bangke rada phan chuar dom lo komane ko rong pi ni ve ke chodia dia phan kali komane ke ha yem hanse ni ve ke chodia dia phan kali
Kumane Peter tisu ko chodia dia pan kalia pot. Karbiang long akar isi wan pija pot. Nang litum karbiang long arat atum. Hem prejong se ho hakar I pulatang te. Nitum ke claim pilo. On toto ke nang cerap dun ha. Usi. Nitum chuningri batai-batai karbiang long arat chuningri lo. Si tami atu ni Johnson be pan engine so me aki hai alang di ke former CM lo alang li arta dolo te bon tami ja ho make bia thoi do atu mi ke hala pusi bang ke rat khan ka chi mum lok lo tangte alang li tum ala hal alang li tum ke claim ching hut ko alo ni areng ki so hu ke so alang li tum party penang ando tumi ki thekdun lok te alang litum arta la an nakidam lo tami alang litum lagli alang litum akang cheer papleng long nang jipusi labang so forum long si do rapet chi song rapet ke kado kabis tami ni itum chi realize nang ji itum asu marching honduk kulong te kado kavitum si tami kachi song kachi paduk kang tung atumapan Lapuson hipudun sit abang ke ing ton lo na munit kachisong ji abang ilitum aphai thibom lo arni ilitum aphan kado kavi kacholang ren pencheng lo kapati pencheng lo ko an lo ni day and night sitami lapuson akisung do so pinso so arlo atum sitami nasi ilitum aphai amuluk takompik lo Lasi adon tin pen muluk ta chanangji adon tin pen setame ta chisong along ta chini japan wang ignangi study du nai research du nai kopi silatum ke clamaret ma ahok tong latum ka chisong ma piniar ni hiki aduli cm mp mla long stame la hai ke hang aphan ke la hai tangkanangi po aphan mathai e la penan parta election nang pe hai nang ji waphan arnisi talam kelet kelai taning je kadi rat along dam pen hem break long nang ji la pen election ke thur the pusi na hox tame ke than pon ki bum pon la hello rat atum phan pamang hunang ne rat atum ke innocent ha wrong a rat ki do atok anu tum ke ing thir at aning ing thir at lasi itu maning ta chepang thirna ing hota chepasa unang nilo ing hota chepang thirna e choy kilo ka ching choy son thot e bangs tame ining arlo tame ka sa ura pot ans tame lang ke ching du eda son thot ining chiroi pen itu okay we are all brothers and sisters Karbiang long east west di Mahasau arato ans tame ilitum ning isi dolona lahelo mati gorlosa ki puta CM di Mahasa Gorlosa Kiputa. Alang lita, once upon a time, I was underground party, DHD. Ala daksi alang li 2005 aning kan stame ala Karbi la penke di masa tum arona hud alang li ki Karbi ahem tun si alang li boha ke do. Alang li kaya pan ke ching hon alang li hepik ni tum fan 2 hours di Mahasau ke dam alang li na ching kidut. Nasi CM sitame di Mahasau sitame lan a respect ki pilo labang so hemprek ke long jepat la son thot si da Karbiang long CM ake hai sar tuliram rong hang sar alang li sitame aning hang pamelo la son da taxi congress atum ta aning hang pamelo son da taxi SDC tum ta ka chisong apurun ko anlo ne aning kan lasi kado kavis mustame itum ning isi pet hang rapet lo nang pusi nili sitame rat angno la pachini iglo a press meet kedo kinang sok kedo igel haladi itum forum for hills autonomous state movement o party itum kamekle mipiklo keong dong otum dak nang kam khidun lo lasi ini la bakso press meet kedo inang koklo athe itum chithek long lo itum kamiklem ke mielong na kam khidu na phan ke asap so itum ta kopini ko lamkla ke pinangi isi kala hello ake hai James Hanse ake hai Peter tisu buhedi ini ji churung tu lapen ke churo bek ning kal be nora tu thegrai mane thek piga je muni atum ningkan plik cap so lo ke claim sitame la puson pini la tharpar tok am kewan ke thek amunit ke alang itum phanga sorsa tu nang nilu thek pikti James pen Peter hedi thek pikan pini rat phane convene hedi thek pikan tapela bang solo god
lang ke rada pan pechini dak lo kedi itum forum sing na forum sing lo itum non la swang so forum sing lo kedi forum sing that pen lake forum for hills autonomous state movement puloke komania political ason kali lake ahem preg no ningkani pe tum long lok te hai a committee sa velo lage nang sera bu nang nilu hem preg long lok poke lake a committee si jut kok po apen ESDC tum ta jut kok po autonomous state demand committee pu pensi ajir geding che song lo geding ante ahem preg long lok te ESDC autonomous state demand committee pu ki do nang lang akam ku pi lo gedo ahem preg long tang lok pi ke di lasi kar biang long ra tum farom long nengkan hini an ke apor pidu non hem preg palong lok a pi ke forum phan nang tum cerap du nang nelu apena farom tum ta avelo Parliament pen ke rada tum phan pisung pon pelo la pe rada phan meeting mai ta pha pon pelu kupi lo kanang lang ke take am preglong lok te aku meeting ki bi bere dia dorkar be lasi ni tum ke ajir ke dik no isi langam nang ni pudam po jai ka thar tum phan ke all party his leader conference pon chawna APSLC lake non ta thurbom ji rem de ta thurbom ji ayam preglong lok pani tege thurbom ji lamati lage lasi lake political isia song lage the political isia song tum phan ke hem pregamen pe ra tum phan jong hele tham sita hedi lake ke chubai komani tum phan pe hai bomlo komani tum phan pe hai bomlo alang tum ke thik ji long ye phansi lake bang kam klem lo lasi kar biang long ra tum komani election ki thurjia party si hem preg amen penali tum ra long ke bang pulote pini kar biang long ra tum chak nang ni lu Forum for Hills Autonomous State Movement tum bang chak lo po la pensi tum hem preg long vek po nilita guarantee nang pilo ako yung sa hem preg long ledet pulutang ke nengkai ni phi ni rata long surrender ji kopia po silong ledet ma pulutang te itum hala bang sut ke preg jek pana ka song ye atuwar do lang rata to lasi pini kar biang long rat pani labang so press media chatai pe ni kar biang long mate driver rakhaya phan pachini iglo apen la swang bong ahok peda bangke non nilituma phan nangi pu kala hello nilituma sapso ninge chi oi asom ke dolo alang lita ninge chi oi som dolo yo nirita kamsapita nilitum konana dim pen wang juilo aprang konane nitum kam klem bom lo hada kam klem bom lo pot nilitum hodak do wer nangji buke nitum phanang pune kali madi article 19 le no lasi nilitum hala dak ke chengsi APSLC aben punang kopo ake hai gyai ka thara tum long peni tum wang juilo laso wang ju yamat nilitum phan nang pudun baret ke nang pudun de nang po athe democracy de dake ining hangaling claim long freedom dake lamposi nilidum konasi ke dam konasi ke claim jima nilidum ta right do lamposi nilitum jahai ka thara ke hai long pen itum wang juilo wang jui pen nilitum phan munitum nang thek dun long lo kopia posi kong rong pi kopia posi rita kram sapi jahai ka thar long pen dam jui ma wa question dopik lo nili phan nang puda dopik lo ake me nang pu pe dat sita nili ningo e ake me le nang pu pe sita mate akahe nule nang pu sita ake me le nang puda nili chi hok he akahe nule nang puza nili ningo e pilo pu tangte kachini thek the ara da tum ke nang pu nang kok lo mohala tum ta chini lo pu tangte mo phinang pu pe dat ji kopia po lo pu tangte ni tum phanang kang tom tum phan ni tum a hir jume pinang ji arnam latum chini thek thelang gyan evelang gyan pitha ni tum pen kom chet atum ai selang lu bui bai lang la ni tum phana pu tum na hok ta kama thadam pali thek thedat lang lam posi ake me ke claim long talatum ake me pu buji dam thek thedat lo a gyan evedat lo aja kom evedat lo lam posi la tum phanta gyan pitha la bang si tu makenang ji la si ne son chi pilo ami wang ri ni son chi pilo kong rong pi rita kram sa pi tum pu pe oi nang tum region ni som chipi noi korte tum oi nang tum region ni som chipi noi ingi tum puni tum badu phanta pupe sita alang li tum kachini ja kong dok ko ga yoi ne alang tum ka matha klong apale thega yoi ne ni ke do bama dim ke adim meme
opposition me puchini si pinyari haladak pe alang tum jaga thar pen chi osi alang litum kemi sen adim si alang litum non kam claim bom lo lasi ke dam tang non la regeneration ke ji pibre tum han tame isia bangke ni tumai hin pen ki pudamia bangke halatum ta nili tuma sonak thak kachini ajakong kido atum lo lasi pini kongrong pila perita kam sapia phan koi nang ne APSLC long kaching ri thek the dat kaching dom thek the dat ke rita kam sapia ke chok che kali kongrong pia ke chok che kali ke chok che ke komani tum long si do alang li tuma hem long ya ka thar tuma hem long si ke chok che hol mu dak si do hadak lang tum long ke che maintain thek the do kanem thu ha ka bo su dak si do ni tum hanang kunang ne ni tum wang det ke me se nang po ko mati di nili tu maka henu tu bang delu tang ta ke me senang po ke mati di kopia pot nona bangke na henu tu ong lo la si hitum ka sor sap ke kali tapi alang tum ni tum hanang ki pu wek wek ta posi nili tum ta la bang so bangke lam klar ke jipilo la se nili hin pen ke puje bangke kar beng long rar phan la helo nili hin pen ke puke pen ke mane phan nili ki pudam to ji komania party phan nili ki pudam to ji la bangke nili ding hang he to la si nili hin pen ke lansi pinikar biang long rada phan pachini thek chot lo nona por la ke yitu malong sangpi ni rita kam sapido alang li hin kan sami General Secretary of APSLC come forum for his autonomous state movement alo alang li General Secretary lesi alang li RDCR ni amikhanga hem tu nalo usumar tum sitami tapu jujun bomahut ilitum abhan Supreme Court along Vijay Hansaria Amit hangamasi ilitum Peter Sir General Secretary upon phone alang litum chikameklo video conference tami alang litum dolo lapen Vijay Hansaria Supreme Court along tami alang li advocate akit he nai alang li si 6 schedule to the Constitution of India akita ke alang li tami kitok abang phulo chairperson ki aprang kitok Constitution of India long ke Dr. Bhimrao Ambedkar lo lapen 6 schedule kitab sitame labang so Vijay Hansaria sitame ilituma phan itok pilo lasi kopisi ladak 6 schedule akita balong kitok ikma Vijay Hansaria ke ake hai Sir Peter Tiso ke chingki alam an sitame General Secretary pen la Vijay Hansaria Supreme Court along advocate alang litum ka chingki alam an sitame labang so alam importance tipon lo kasi 6 schedule kitok abang Vijay Hansaria yung si kitok abang hulop lo te ilitum akard ike alang litat obviously nang support dun lo kasi ilitum chonghong lo na labang so tripartite talk ilitum as soon as possible ilitum Delhi la implementing bodies along kaching kidam jiapan le anutin abang putin kami bori at hapon lo na